Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аслӑ экономика канашӗ паян республика аталанӑвӗн ҫитес 5 ҫулхи планне йышӑнчӗ. Ӑна ҫӗршыв шайӗнчи тӳре-шара хак парать. Чӑваш Ен кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли иккӗмӗш тапхӑра тухма хатӗр. Анчах Роспотребнадзор ирӗк парсан ҫеҫ. Футбол уйӗ те, хоккей курупки те, тренажерсем те пулӗҫ. Елчӗкре стадион тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли тахҫанах паллӑ пулнӑ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе республика ҫӗршыври кайра пыракан 10 регион йышне кӗнӗ. Ҫакна шута илсе Раҫҫей правительстви Чӑваш Ен 5 ҫуллӑх аталану программине ҫирӗплетнӗ. Унпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Работали. Халӑх хуҫалӑхне аталантарас тата ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑлатас тӗллевлӗ ҫакӑн йышши пысӑк программа иртнӗ ҫулсенче пулман. Унта республика малашлӑхӗн пур енне те палӑртнӑ. Программӑна хатӗрлеме Чӑваш Енри специалистсем кӑна мар, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи паллӑ Халӑх хуҫалӑхне аталантарас тата ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑлатас тӗллевлӗ ҫакӑн йышши пысӑк программа иртнӗ ҫулсенче пулман. Унта республика малашлӑхӗн пур енне те палӑртнӑ. Программӑна хатӗрлеме Чӑваш Енри специалистсем кӑна мар, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи паллӑ экспертсем хутшӑннӑ. Тӗп ҫул-йӗре палӑртса Олег Николаев промышленность пӗрлешӗвӗсен хӑватне ӳстересси малта тӑнине каларӗ. Кунта пысӑк предприятисемпе танах вак тата пӗчӗк услам тӑвакансем те кӗреҫҫӗ. Вӗсене аталанма укҫа та, ытти енлӗ ҫӑмӑллӑхсем те парӗҫ. Ҫак программӑра пӗтӗм енӗ питӗ кирлӗ, питӗ паллӑ енсем. Мӗншӗн тесен вот пирӗн енчен те пурнӑҫ малалла йӗркеллӗ аталанса пытӑр тесен вот кашни япалах баланс пулмалла. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ экономика та, культура та, ҫул-йӗр те, больницӑсем те, культура керменӗсем те тата ытти палӑртса хунӑ япаласем те пӗр вӑхӑтра пӗр-пӗрне пулӑшса аталантарса пыртарсан эпир паллах хамӑр пурнӑҫа ытларах вот тӗрлӗ енчен тивӗҫтерсе аталантарма пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та ман шутпа кашни программӑла палӑртса хунӑ енӗпе эпир малалла питӗ тимлӗн, питӗ тӑрӑшса ӗҫлӗпӗр. Унсӑр пуҫне ку программӑри ӗҫсем инвестици хывас текенсемшӗн те илӗртӳллӗ пулӗҫ. Пӗтӗмпе программӑра 19 енпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене 2020, 2024 ҫулсенче пурнӑҫа кӗртмелле. Пирӗн республикӑри культура отрасльне аталантарас ӗҫре пирӗн ҫакӑнта палӑртса хӑварнӑ программӑра палӑртса хӑварнӑ ӗҫсене туса пырас шанӑҫ пур. Мӗншӗн тесессӗн эпир чи малтанах ҫак мероприятисене ӗҫе пурнӑҫа кӗртмелли мероприятисене ҫырса хӑвартӑмӑр. Сӑмахран, вӗсем культура учрежденийӗсен пӳрт ҫурчӗсене тата капиталлӑ ремонт тӑвас ӗҫӗсене ҫырса хӑварнӑ. Пӗтӗмпе пирӗн 92 ҫурта йӗркелесе пымалла. Ман шутпа, профессиллӗ искусствӑна малалла та аталантарма пулӑшакан меслетсем кирлӗ, май кирлӗ. Паллах ӗнтӗ, укҫа-тенкӗ те, пулӑшу кирлӗ. Хальччен те пулӑшса тӑнӑ-ха ӗнтӗ. Но малашне те халь ҫакӑн пек йывӑр вӑхӑтра. Мӗншӗн тесессӗн этем шухӑш кӑмӑлне, чунне пурнӑҫра мӗнле пурӑнма вӗрентни те мар-ха вӑл пулӑшаканни, ҫунатланма пулӑшаканни вӑл литература, искусство, театр, музыка, живопись. Асӑннӑ программа ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме те пулӑшӗ. Сӑмах май, халӗ Чӑваш Енри 70 000 ҫын республика тулашӗнче ӗҫлет. Вӗсене те тӑван ҫӗре, тӑван киле таврӑнма пулӑшмалла. Экономикӑна ҫӗнӗ хӑват пани, паллах, халӑх пурнӑҫне те ырӑ витӗм кӳмелле. Туллин экономика канашӗн ларӑвне пирӗн эфирта паян 20 сехет те 30 минутра курма пулать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Чӑваш Республикин аталанӑвӗн комплекслӑ программинчи 4 проекта Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министерстви йӗркелесе пырӗ. Кун пирки министр ҫумӗ Алексей Беспрозванных Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Кашни предприяти ҫак программӑра хӑйӗн тӳпине пӗлет. Эппин, ӑна пурнӑҫлама ҫӑмӑлтарах пулӗ, терӗ министр ҫумӗ. Паянах Олег Николаев тата икӗ ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Регионсен теплицисен пӗрлешӗвӗн директорсен канашӗн пайташӗ Дмитрий Туляков республика хӑйӗн ҫине илнӗ тивӗҫсене пурнӑҫламаннине пӗлтерет. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплицӑсем патне пыма ҫул тумалла тата шыв ҫитермелле пулнӑ. Паянхи кун шыв теплицӑра пур, анчах та хӑш-пӗр ӗҫсене туса пӗтермен, вӑл ӗҫсене ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтерме май пур. Ҫавӑнпа эпир. Эпир хамӑра умра тӗллев лартӑмӑр паянхи канашлура ҫак ӗҫсене пӗр уйӑх хушшинче туса пӗтерме. Анчах та ҫул тӑвассипе пӗртак кӑткӑсрах. Кунта тӗрлӗ енлӗ суд ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, хирӗҫӳ саманчӗсем пур. Ҫавӑнпа та паянхи кун тӗллев лартнӑ пирӗн республика влаҫ органӗсем тата муниципалитет влаҫ органӗсем пӗрле ӗҫлесе ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ҫул мӗнле состоянинче пулнине тӗпчесе, мӗнле ӗҫсем тумаллине палӑртса хурса ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫав ӗҫсене туса пӗтерес тӗллев лартса хунӑ. Теплицӑра паян 350 ҫын ӗҫлет. Иккӗмӗш блока хута ярсан тата 200 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Ку теплицӑри пӗтӗм лаптӑкра 22 гектарта пахча ҫимӗҫ туса илме май парӗ. Кӑҫал 6 уйӑхра 10 гектартан 6000 тонна ытла хӑярпа помидор пуҫтарса илнӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Олег Николаев Промсвязьбанкӑн услам пайӗн ертӳҫисемпе Олег Минаевпа тата Сергей Болтновпа тӗл пулчӗ. Канашлура Чӑваш Енри промышленность предприятийӗсемпе банкӑн пӗрлехи проекчӗсене сӳтсе яврӗҫ. Банк хӳтӗлев министерстви валли тавар кӑларакансемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Вӗсем банк пулӑшнипе хӑйсен производствине анлӑлатаҫҫӗ, халӑх валли те продукци кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫавнашкал 200 предприяти. Ҫак пулӑшупа вӗсем те усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли кирек мӗнле тапхӑр пулсан та ҫӑварпа сӑмсана хупласа ҫӳремелле. Халӑха турттаракан транспортра, лавккара, ҫын нумай пухӑнакан вырӑнта, чарӑнусенче маскӑпа пулмалла. Ҫакӑн пирки паян Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче темиҫе хутчен те асӑнчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатакансен хисепӗ республикӑра ку эрнере кунсерен 5 теҫеткерен иртмерӗ. Лару-тӑру лайӑхланса пырать. Анчах та ҫакӑ сыхлӑха ҫухатмаллине пӗлтермест. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене ӳпкене искусствӑлла майпа сывлаттаракан 29 аппарат кӳрсе килнӗ. Шупашкар хулин иккӗмӗш сыватмӑшӗ малтанхи йӗркепе халӑха йышӑнма пуҫланӑ. Кунсерен вӑтамран 20-30 ҫын кӑшӑллӑ вирусран сывалса пырать. 14 районта усал чир ернисен хисепӗ пысӑк. Шупашкар хули яланхиллех чирлекенсем йышлӑ пулнипе палӑрать. Ҫак эрнере 386 ҫын ӳпке шыҫнипе аптӑранӑ. Кӳкеҫри ваттисемпе сусӑрсен ҫуртне кӑшӑллӑ вирус ҫакланнӑ. Унта 22 ҫыннӑн чир ҫирӗпленнӗ. Вӗсенчен ҫурри ӗҫлекенсем. Роспотребнадзор специалисчӗсем паян социаллӑ ҫуртра тӗпчев ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти садикре Ҫеҫпӗл предприятире кӑлтӑксем пур. Шупашкар, Етӗрне, Комсомольски, Муркаш, Канаш районӗсенче чирлекенсем йышланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑрпа Красноармейски районӗсенче лару-тӑру йӗркеленнӗ. Кӑшӑллӑ вирус ҫакланнисен хисепӗ 4-ран иртмест. Сӗнтӗрвӑррипе Куславккара пӗрер ҫын ҫеҫ шута илнӗ. Ҫӗмӗрле пӗртен-пӗр район. Кунта эрне тӑршшӗпе чирлекен пулман. Канашлӑва хутшӑнакансене Етӗрнери лару-тӑру хумхантарать. Районта 20 мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Вӗсем час-час тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. 100 ытла вырӑна ҫитнӗ. Анчах ҫав вӑхӑтрах йӗркене пӑсакансене пӗрре те палӑртман. Ку тӑрӑхра эрнесерен чирлекенсене нумай шута илеҫҫӗ. Район хӗрлӗ зонӑран тухаймасть. Тен, кунта хут ҫинче ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ. Ирӗксӗрех ҫак ыйту ҫуралать. Лайӑх тӗслӗх вырӑнне Вӑрмар районне илсе кӑтартрӗҫ. Кунта 47 тӗрӗслев ирттернӗ, йӗрке пӑснӑ 4 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. 17 мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Чирлекенсем районта сахал. Ларӑва хутшӑннисем мобильлӗ ушкӑнсен ӗҫне вӑйлатмаллине палӑртса хӑварчӗҫ. Изоляцирен иккӗмӗш тапхӑра куҫас ыйтӑва хускатрӗҫ кунта. Кӑтартусем ҫакна тума май параҫҫӗ. Анчах кӑшӑллӑ вирусран сыхланма йӗркеленӗ штаб пайташӗсене юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫынсем маска тӑхӑнма пӑрахни пӑшӑрхантарать. Кирек мӗнле тапхӑр пулсан та маска хывмалла мар. Тӗслӗхрен Хусанта маска тӑхӑнман ҫынна кӗленче шыв та сутмаҫҫӗ. Яланхиллех фитнес-залсене уҫас ыйтӑва хускатрӗҫ. Хальхинче те ку енпе чару пулчӗ. Сӑлтавӗ – хупӑ пӳлӗмре инфекци сарӑлас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах 800 тӑваткал метртан пӗчӗкрех суту-илӳ, хӑш-пӗр вӗренӳ ҫурчӗсем хӑйсен алӑкӗсене уҫма пултараҫҫӗ. Раҫҫейӗн республикӑн пӗрлештернӗ командисене кӗрекен спортсменсене те малашне тренировка ирттерме ирӗк параҫҫӗ. Санаторисем те ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Вӗсем ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чӗрӗлсен малалла сипленекенсене йышӑнӗҫ. Хальлӗхе санаторисенче Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ сипленме пултарӗҫ. Чӑваш Республикинче ӗҫре суранланнӑ тӗслӗхсем чакса пыраҫҫӗ. Кун пирки ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май пӗлтерчӗ. Иртнӗ ҫул ӗҫре 200 ҫын шар курнӑ. 2018 ҫулпа танлаштарсан ку 13% нумайрах. Ҫапах та юлашки 8 ҫула тишкерсен сарӑмсӑр инкексен хисепӗ чакнӑ. Йывӑр суранланнӑ ҫынсен шучӗ те сахалланать. Ӗҫре 14 ҫын вилнӗ, ҫулталӑк каялла 27 пулнӑ. Ҫак кӑтартусене хӑрушсӑр ӗҫ программӑна туллин пурнӑҫланипе ҫитме пултарнӑ. Ӗҫ сыхлавне ӳстерес тӗллевпе тӗрлӗ мероприятисем ирттернӗ. Ӑна валли 1 миллиард та 600 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Сиенлӗ те хӑрушӑ ӗҫ условийӗсенче ӗҫлекенсен шучӗ чакнине палӑртмалла. Ҫитес 5 ҫулта транспорт комплексӗпе ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче чылай ырӑ улшӑну пулса иртмелле. Анчах малашлӑх пирки калаҫиччен паянхи лару-тӑрӑва хак памалла. Министерство кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче шар курнӑ отрасльсенчен пӗри шӑпах транспорт тытӑмӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче ытларах пассажирсене илсе ҫӳрекенсем тӑкак тӳснӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ҫул ҫӳреве тухакансен шучӗ 60-70% яхӑн чакнӑ. Шар курнисен йышне Шупашкарти аэровокзал та лекнӗ. Самолетсене ҫӳреме чарнӑран Шупашкарти аэропорт ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 31-мӗшчен хупӑ ларнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен самолетсем малтан Мускава, унтан Питӗре, Сочи тата Симферополь хулисене вӗҫме пуҫланӑ. Тӑкаксен пӗр пайне субсиди саплаштарма пулӑшӗ. Ҫулсем пирки калас пулсан, ку енӗпе ҫитес ҫулсенче чылай пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программипе килӗшӳллӗн автомобиль ҫулӗсене ҫӗнетмелле, кӗперсене юсамалла. Унсӑр пуҫне муниципалитетсем хушшинчи ҫулсене хӑтлӑх кӗртмелле. Европа Хӗвеланӑҫ Китай ҫулӑн пӗр сыпӑкӗ Мускав-Хусан ҫул Чӑваш Ен урлӑ иртӗ. Тӑватӑ йӗрлӗ пулӗ вӑл. Транспорт ҫӳревӗн хӑвӑртлӑхӗ сехетне 120 ҫухрӑмпа танлашӗ. Республикӑри темиҫе район урлӑ тӑсӑлӗ. Шупашкарти аэропорт ҫурчӗ те тӗпрен улшӑнӗ. Троллейбус паркне пуянлатма йышӑннӑ. Сахалтан та тепӗр хушма 70 яхӑн троллейбус туянмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ыйтӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗслеве илнине палӑртрӗ. Уйӑрнӑ укҫапа туллин те тухӑҫлӑ усӑ курмаллине асӑрхаттарса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсенчен документсене тӗп суйлав комиссийӗ паян юлашки кун йышӑнчӗ. Кирлӗ хутсене илсе паракансен йышӗнче Комсомольски районӗнче ҫуралса ӳснӗ пенсионерсен партийӗн хастарӗ Николай Степанов та пулчӗ. Пенсионерсен партине кӗрекен Николай Степановшӑн 270 депутат алӑ пуснӑ. Муниципалитет фильтрӗ витӗр тухма йывӑрлӑхсем туймарӑм. Пирӗн программӑн тӗллевӗ республикӑра тӗпленнисен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклесси, тет кандидат. Депутатсен подписьсене пухма питех йывӑр пулмарӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫал организовать турӗҫ пирӗн валли встреча депутатсемпе. Ҫавӑнпа та эпир пӗтӗм районсене, вот кам баллотируюсь тӑма тӑнӑскерсем, пӗтӗм районсене кайса ҫӳрерӗмӗр, вӗсемпе тӗл пултӑмӑр. Камӑн программи кӑмӑла кайнӑ, вӗсем пӑхап та пурте подписьсем пухрӗҫ. Малашне дебатсене хутшӑнас тӗллевлӗ Николай Степанов. Суйлав кампанийӗ уҫҫӑн иртесси иккӗлентермест ӑна. Тӗп суйлав комиссийӗн ӗҫ ушкӑнӗ кандидатсен хучӗсене 10 кунран кая юлмасӑр тӗплӗн тӗрӗслессине палӑртрӗ. Ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен ят хушамачӗ паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Тӗп суйлав комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта алӑ пустарнӑ хутсене 12 кандидатран 5-шӗ тӑратнӑ. Елчӗк салинче ҫӗнӗ стадион пулӗ. Ӑна ҫӗклеме республика хыснинчен 30 миллион ытла, район хыснинчен тата 2 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ халӗ. Стадионра пур енлӗ аталанма та майсем пулаҫҫӗ. Сикме те, чупма та, тренажерсемпе ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те. Чупма кӑмӑллакансем валли 400 метрлӑ 4 йӑрӑмлӑ ҫавра ҫул хута каймалла. Баскетбол, волейбол лапамӗсем хатӗр пулсан футболпа хоккей уйне хатӗрлеме кӑна пуҫланӑ. Елчӗкре ку стадион самый пӗлтерӗшли, мӗншӗн тесен пирӗн кун пек стадион пулман, ну, ахаль ҫерем покрытийӗпе пулнӑччӗ, ну, халь ку искусственный ӗнтӗ куруппа пулать, ҫав енӗпе питӗ лайӑх пулать тесе шутлатпӑр эпир. Ҫак кунсенче уйри ҫӗре тӳрлетеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тимӗр-бетонпа хӑйӑр кӳрсе килеҫҫӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсене вӗҫлесен футбол вылямалли лаптӑкпа хоккей курупкине йӗркелеме пуҫлӗҫ. Коробка пур, да? Коробка пирӗн каждый поселенин, каждый поселенин пур, здесь тутарнӑ. Кашни ял тӑрӑхӗнче хоккей курупки пурри куҫ кӗрет. Районти Елчӗк хоккей команди республикӑра та, Раҫҫейре те палӑрнӑ. Да, Башкиринче хоккейла выляса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнтерсе илчӗ Российӑпелен. Ҫавӑнпалан та шансах тӑрап. Олег Алексеевич, Ледовой дворец ҫакӑнта тумалла. Эпир уже вырӑнне пӑхса хӑварнӑ, а кун вырӑнӗ ак ҫакӑнта. Подрядчик ӗҫсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен пӗтерме шантарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Ҫирӗп ҫемье ҫӗршыв тӗрекӗ. Ҫемьере туслӑх, ӑшӑлӑх, ӑнлану хуҫалансассӑн пурнӑҫ илемӗ те савӑнӑҫлӑ. Чылай чухне пӗр-пӗрне ӑнланманни е сивӗ сӑмах калани те ҫемьесене пӗр самантра аркатма пултарать. Уйрӑлас патне ҫитнӗ ҫемьесене сыхласа хӑварас, вӗсене пулӑшас тӗллевпе 2019-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре «Ҫемьене упраса хӑварар» проект пурнӑҫланать. Чир-чӗр тапхӑрӗнче вара ҫак проекта республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ те «Пӗрле яланлӑха» проектпа хутшӑннӑ. Республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ пуҫарса янӑ «Пӗрле яланлӑха» проектпа килӗшӳллӗн психологсем ҫемье ҫавӑрма шутланӑ ҫамрӑк мӑшӑрсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех уйрӑлас тӗллевлӗ мӑшӑрсем те психологсенчен пулӑшу ыйтма пултараҫҫӗ. Акӑ паян та мӑшӑрлану керменӗнче ҫамрӑксем пӗр-пӗрне ылтӑн ҫӗрӗ тӑхӑнтартаҫҫӗ. Яваплӑ утӑма тӑвиччен вара вӗсемпе психолог калаҫать, тӗрлӗ хӑнӑхтарусем ирттерет. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн йышши ӗҫ мӑшӑрсене ҫемье хакне ӑнланса илме пулӑшать. Пӗлтӗр психологсем 300 ҫемьепе ӗҫленӗ. Вӗсенчен 131 ҫемье ҫемьене сыхласа хӑварнӑ. Ку питӗ лайӑх результат пирӗншӗн. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫемьесем уйӑхӗпех килте пулнӑ. Пӗр шухӑшлӑ мӑшӑрсем ҫак вӑхӑтпа усӑ курса халиччен тӑвайман ӗҫсене вӗҫлеҫҫӗ. Ӑнланманлӑх хуҫалана пуҫланӑ ҫемьесенче вара хирӗҫтӑрусем ҫуралас хӑрушлӑх пур. Пӗрле яланлӑха проект специалисчӗсем шӑпах ҫакӑн пек мӑшӑрсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ ӗнтӗ коронавирус пандемийӗ вӑхӑтӗнче ҫемье сывлӑхне сыхласси. Ҫак тапхӑрта ҫемье конфликчӗсенчен ӑнӑҫлӑ тухасси пирки психологсем тренингсем, консультацисем ирттереҫҫӗ. Ҫак тӗлпулусем ЗАГС пайӗсенче иртеҫҫӗ. Кирек епле ҫемье те вӑл пӗр пӗчӗк тӗнче. Кашни ҫемьере хӑйӗн ырӑ йӑли-йӗрки пур. Вӗсене упраса хӑварасси вара мӑшӑртан ҫеҫ килет. Психолог вара ҫак майсене, вӑрттӑнлӑхсене уҫса парать. Специалистсем тӗрлӗ канаш параҫҫӗ, ҫемье тӗрекне упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ кинофильмсем, кӗнекесем сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.